Assalamualaikum ustaz. Tolong mendapat sedikit pencerahan ustaz tentang posting ini. Yaitu hukum memejamkan mata ketika solat. Solat kita pejamkan mata. Posting ini menyebut Imam Mujahid berkata memejamkan mata termasuk perbuatan orang Yahudi. Orang Yahudi ketika beribadat suka pejamkan mata. Kita boleh lihat ini di dalam Fathul Bari jilid 6 halaman 443. Diperkuatkan lagi oleh Imam Ibnul Al-Qayyim bukan termasuk sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam memejamkan mata ketika solat. Bukan sunnah Nabi. Boleh lihat di dalam kitab Zadul Ma'ad jilid 1 halaman 283. Apa komen ustaz? Okey, komen ustaz. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh umatnya kita dalam salat mata hendaklah melihat ke arah tempat sujud fokus Lebih-lebih lagi apabila kita tahiyat menyebut asyhadu Allah ilaha illallah tangan kita gerakkan mata kita melihat ke arah telunjuk. Sebab kita ingin ikut sertakan sebanyak mungkin indera kita, anggota kita, mulut menyebut tauhid la ilaha illallah, tangan mengisyaratkan esa tunggal, mata melihat. Disebabnya ringkasnya selain ada riwayat mengatakan itu amal ibadat Yahudi juga kenyataan dari Imam Ibnul Qayyim bahawa memejamkan mata ketika salat itu bukan sunnah Nabi oleh sebab itu kata ulama' fiqah paling kurang orang yang memejamkan mata hukumnya makruh apa makna makruh? Kariha yakrahu maknanya benci. Makroh dibenci oleh Allah. Mengapa kita mesti buat apa yang Allah benci? Itu sebabnya ikut saja panduan Nabi. Lihat ke arah tempat suci. Dalam hadis yang lain, semakin banyak kita menjeling ke kanan ke kiri, setiap kali itu pula lah Allah berpaling dari kita. Jadi berbalik kepada masalah jangan kita suka memejamkan mata tetapi tetapi sesekali kita memejamkan mata sesekali bukan berterusan itu tidak mengapa insya-Allah tidak mengapa insya-Allah apalagi ketika kita ingin mengingatkan makna apa yang kita baca wallahu alam itu satu yang kedua, Pak Ustaz. Ada yang mengatakan bahawa bacaan kita pada tahiyat akhir. Lebih-lebih lagi, ucapan pada awalnya At-tahiyyatul mubarakatul salawatul lillah Kononnya itu adalah ucapan Nabi di hadapan Allah ketika Mi'raj Segala penghormatan Segala kebaikan Segala kesejahteraan Segala keberkatan Adalah milikmu ya Allah Itu kononnya ucapan Nabi kepada Allah Ketika beliau mi'raj. Ketika baginda berada di hadapan Allah. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala sanjungan itu. Lalu dijawab oleh Allah. Assalamualaikum ayuhan Nabi. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera untukmu. Dan segala keberkatan untukmu. Lalu dijawab lagi oleh Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan engkau beri kesejahteraan pada aku saja. Berilah juga kesejahteraan keselamatan untuk hamba-hambamu yang saleh. Tak menggambarkan begitu kasih sayang Nabi Muhammad kepada umat. Hadirin dan hadirat, kisah ini tidak ada kaitan dengan Isra' Mi'raj. Malah ulama hadis mengatakan tidak ada sumbernya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dikaitkan ucapan itu dengan peristiwa dialog Allah dengan Nabi sempena Mi'raj. Oleh sebab itu, tolong jangan disebar-sebarkan walaupun nampaknya cantik diolah dengan bahasa yang bagus tapi tidak ada kaitan tahiyat akhir, tahiyat awal itu dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj. Begitu kata ulama hadis Yang ketiga, terakhir. Ustaz, sekiranya saya sudah salat witir tiga rakaat selepas salat isya. Selepas salat isya, yang bertanya buat salat witir tiga rakaat. Bolehkah saya nak teruskan saja salat wudhu Sebelum salat tahajud Pada malamnya Untuk tahajud ketika bangun malamnya Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit penjelasan. Abu Hurairah pernah minta wasiat pesan penting dari Nabi. Ausini ya Rasulullah, tolong tinggalkan wasiat pesan penting untukku, kata Nabi. Lakukan puasa sunat. Tiga hari dalam sebulan. Tapi setiap bulan. Lakukan puasa sunat walau tiga hari tapi setiap bulan. Tiga hari Kalau orang buat Senin Kamis Senin Kamis Sudah lapan hari sebulan Kata Nabi Minima tiga hari Boleh juga hari putih Atau hari raya lain Pokoknya tiga hari Lakukan salat duha setiap pagi Walau hanya dua rakaat Duha kan boleh sampai 8 sampai 12 rakaat Dan yang ketiga Lakukan salat witir Habis salat isya Walaupun satu rakaat Apalagi tiga Tapi kalau boleh setiap hari Nah pembahasannya Bukankah ustaz witir itu sebaiknya Pada sepertiga akhir malam Betul Kita tidak nafikan tapi ingat salat witir itu bermula habis isyak. Sudah boleh. Sesuai dengan sabda Nabi tadi kepada Abu Hurairah. Dan itu adalah amalan Abu Bakar As-Siddiq. Umar pula punya amalan waktu sepertiga akhir malam. Nabi tidak larang. Hanya saja witir bukan bermakna salat malam penamat. Bukan salat malam penamat. Habis witir kita boleh salat lagi. Cuma yang tak boleh habis witir kita buat witir lagi. Itu saja yang tak boleh. Sebab kata Nabi la witra nafi laila. Tidak ada dua witir dalam satu malam. Habis isyak buat witir. Nanti kita buat Salat sunat uduk ke Kanak barit abis uduk Kemudian kita ikuti dengan tahajud Tahajud boleh Dan jangan buat witir lagi Tak Tidak ada witir dalam satu malam Tapi andai kata kita tidak buat witir Abis isyak ah, Baguslah urutannya Witir itu yang terakhir Salat sunat uduk Tahajud Beberapa kali salam Kemudian witir mau satu rakaat mau tiga rakaat mau lima rakaat semuanya boleh wallahu aalam okey ustaz berbalik kepada pertanyaan facebook mat rajang sibu mohon pandangan yang berbahagia udai berhubungan dengan menghafal 40 hadis yang berkaitan dengan agama Bagaimana caranya untuk mengamalkan perkara ini? Terima kasih Uday. Berhubung menghafal 40 hadis. Pertama, ustaz ingin sebut. Menghafal hadis bukan suatu kewajiban. Malah ustaz berani mengatakan Bukan hanya hadis Menghafal Quran pun juga bukan suatu kewajiban Kecuali Ayat-ayat Yang kita mesti baca dalam salat Seperti Al-Fatihah Dia rukun Itu saja Ayat-ayat lazim Kalau hafal lagi bagus Tak hafal tak ada masalah Kalau terhadap Al-Quran, kita selalu sebut kewajiban umat Islam. Orang beriman terhadap Quran ada lima. Beriman pada Quran, tilawatil Quran membacanya dengan tajwid yang betul. Al-Fahmu bihi memahaminya, mengamalkannya, menyampaikannya kepada orang lain. Tidak ada Al-Hifzu. Menghafal itu tak ada. Kewajiban menghafal itu tak ada. Sebab Allah maha tahu kemampuan manusia dalam bab menghafal memang berbeza. Ada yang mampu, ada yang tak mampu. Yang tak mampu, tak dosa bila tak hafal. Cuma pesan Ustaz, mana yang menjadi kewajiban dalam salat iaitu la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab tidak sah salat orang yang tidak tidak membaca Al-Fatihah yang itu wajib. Begitu juga tentang hadis Nabi Hadis 40 Kemudian dikelompokkan 40 ni memang ada isyarat Dari Nabi SAW untuk kebaikan Islam seseorang 40 Hadis Ada pula yang mengaitkan 40 itu dalam bab akidah saja Ada 40 dalam bab ibadat saja ada 40 dalam bab akhlak saja ini berbagai pendapat para ulama cuma kesimpulannya menghafal hadis bukan suatu kewajiban atau kemestian tapi tapi bila Mat Rejang sibu tanya bagus tak ustaz tentu saja bagus tentu saja bagus menghafal Quran bagus menghafal hadis nabi bagus itu sebabnya Ustaz Sengaja buat Ke arah memahami Al-Quran dan al Hadis Ini Ke arah memahami Al-Quran dan al Hadis Memahami Bukan menghafal Yang penting itu faham dengan faham baru kita dapat laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. <coughs> Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu jawapan dari ustaz. Bukan bermaksud tidak melemahkan semangat untuk menghafal ya, menghafal lagi bagus. Sebab salah seorang pakar hadis Malaysia, antara lain ustaz Kamilin Jamilin, pernah menyebut. Menghafal hadis nabi lebih sulit daripada menghafal al-Quran. Begitu di antara statement atau kenyataan yang beliau pernah sebut. Sebab bila kita menghafal hadis kita kena hafal juga sebaiknya dia punya sanad. Rangkaian periwayat-periwayat sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tidak semua orang yang boleh buat. Maka timbullah istilah beliau menghafal hadis lebih sulit daripada menghafal Al-Quran. Bukan maksud Ustaz nak melemahkan semangat, tapi kesimpulannya satu saja, menghafal hadis, menghafal Al-Quran kalau boleh bagus, tapi jangan kan jangan katakan itu satu kemestian. Yang kedua, safar otai safar. Ustaz, yang dimaksudkan dengan debu tayamum. Adakah debu-debu yang berada di mana-mana tempat termasuk di dinding rumah begitukah yang dimaksudkan Begitukah yang dimaksudkan Makna asal Tus Saidan Tayyiba Fatayammu hendaklah kamu bertayamum bila kamu tidak ada air Atau berhalang mendapat air Atau ketiadaan air Atau tak boleh gunakan air karena sakit-sakit tertentu Fatayammamu hendaklah kamu tayammum dengan Sa'i dan tayiba Sa'i dan tayiba ini Iaitu Tanah yang berdebu Asal maknanya itu apa saja Itu sebabnya Makna asalnya Makna yang pertama Bila kita ambil tanah Kemudian kita cerai-ceraikan dia Umpamanya kita ayak kita ayak sehingga yang keluar itu hanya debu saja. Yang halusnya Setengah-setengah orang diletakkannya di, di dalam kuali tanpa minyak. Kalau di Indonesia dipanggil dengan digonseng, bukan digoreng. Goreng dengan minyak, gonseng ini masukkan dalam kuali, dipanaskan tanah liat tersebut diceraikan sehingga kering. Kemudian dia ayak. Ah, itu yang dijadikan tanah untuk tayamum. Tayamum dua anggota saja. Muka macam kita beruduk semua bahagian muka ini dari tempat tumbuh rambut sampai bawah dagu dari anak telinga kanan ke anak telinga kiri itu hendaklah kita sapu. Yang kedua, tangan. Tangan yang datang dari Nabi sampai pergelangan tangan sahaja. Bukan sampai siku Sampai siku itu uduk Yang tayammum ini sampai sini saja Sekali lagi yang ditanya Termasukkah ustaz Debu-debu yang lain Debu kayu ke Debu ini ke Kalau di Arab Kalau di Arab Karena kawasan padang pasir Memang dinding rumah orang sana Berdebu Memang debunya berasal daripada tanah Oleh sebab itu bila kita Lekatkan saja tangan ke dinding Dan nampak dah Nah itu boleh Dan para ulama berbeza-beza pendapat Dan bagi ustaz Ustaz lebih yakin Yang dimaksudkan Dengan tanah itu Dengan tanah itu sa'i dan taiba iaitu debu daripada tanah. Wallahu a'lam. Ada pula yang mengatakan di dinding pun boleh ustaz, kalau di dalam kapal terbang pun di belakang kursi orang pun boleh. Ustaz terus terang tidak setuju dengan pandangan itu. Itu bukan sa'i dan ta'iba Oleh sebab itu bila kita berpergian dan kita bayangkan sulitnya mendapatkan air, apalagi dalam pesawat. Kita siapkan saja satu botol kecil debu tanah. Sekarang pun ada dijual. Buka meja, letakkan tisu, taburkan sedikit. Sekali saja, dafaatan wahidah. Dalam hadis, dafaatan wahidah. Cukup sekali saja tepuk, boleh untuk muka dan tangan. Ada pula yang mengatakan dua kali. Tapi yang datang dari Nabi, dafaatan wahidah. Oh kalau ragu-ragu umpamanya buat dua kali pun tak ada masalah. Yang penting sapu muka, sampu tangan sampai pergelangan saja. Dan yang mengatakan sampai ke siku itu adalah kias dengan uduk. Dan uduk tak perlu, nak kias tak diperlukan bila ada hadis khas tentang tayamum sampai di pergelangan. Untuk apa kita kiaskan ke, ke siku? Kias kalau tidak ada nasnya. Wallahu a'lam. Okey, pertanyaan berikut. Pertanyaan yang terakhir, Ustaz, jika seseorang memakai khuf atau stokin, dia boleh mengusap di atasnya. Apakah syarat-syaratnya? Berapa lama tempo masa dibenarkan? Okey, terima kasih. Sekali lagi, Safar Otai Safar. Hadirin dan hadirat Sesuatu yang tidak terbiasa di kalangan kita masyarakat Nusantara Ustaz tidak kata tidak tahu sama sekali, bukan Sesuatu yang agak asing oleh orang awam Kecuali orang yang mengaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membolehkan pengganti membasuh kaki ketika beruduk boleh diganti dengan hanya mengusap di atas sepatu. Atau stokin jawrap Kaos kaki Tapi dengan syarat Apa syaratnya Pak Ustaz? Pertama Ustaz ingin katakan ketentuan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebolehan berbuat demikian. Ambil uduk seperti biasa sampai kaki mereka boleh untuk tidak buka sepatu. Mereka boleh untuk tidak buka stokin. Untuk sepatu cukup usap saja bahagian atasnya tak perlu di bawah. Kalau ini sepatu usap saja di bahagian atasnya. Ini kaki kita tak perlu bawahnya. Kalau stokin hendaklah kedua tangan kita dibasahkan tangan dibasahkan lalu tangan kanan di sebelah atas, tangan kiri di sebelah bawah, bawa sampai ke betis atau di atas buku lali. Adapun syarat-syarat yang lain. Kalau kita pakai sepatu disebut dengan khuf. Hendaklah khuf tersebut menutup buku lali. Buku lali. Atau mata kaki. Kan ada dua benggolan di kanan dan kiri setiap kaki. Di atas telapak kaki itu ada dua benggolan itu. Itu sampai mata kaki. Sepatu yang dipakai hendaklah mengatasi. Menutup buku lali. Sebabnya sepatu biasa tak boleh Tapi andai kata Pakai sepatu biasa Tapi pakai stokin Juga menutup buku lali Juga boleh Tapi menyapunya di atas stokin Stokinnya hendaklah stokin yang Tidak menampakkan kulit Bukan yang jarang Hanya saja ketentuan yang datang dari Nabi SAW Untuk musafir boleh berbuat demikian tiga hari tiga malam Tiga hari tiga malam Stokinnya tak dibuka-buka Untuk yang tidak musafir hanya boleh sehari semalam. Tapi dengan syarat. Sambah ada yang musafir tiga hari tiga malam. Tanpa buka stokin. Atau tanpa buka sepatu. Dia boleh beruduk cara begitu. Atau yang mukim. Dia tinggal di Kuala Lumpur. Dia ingin pergi pejabat bekerja dia boleh untuk sapu di atas stokin sahaja dan bawah stokin sepatu di atas saja dengan syarat ketika memakai stokin tersebut dia hendaklah dalam keadaan beruduk. Dia ada uduk. Umpamanya, paginya kita salat subuh. Kemudian jam tujuh kita sarapan. Kemudian siap-siap untuk keluar. Kita ambil uduk dulu sebelum kita pakai stokin. Ambil uduk dulu. Dalam keadaan beruduk, tak kira laki-laki ke perempuan ke dalam keadaan beruduk. Kalau tadi dah habis uduknya, beruduk balik, baru pakai stokin. Lalu pergi ke pejabat, pergi ke kantor. Kemudian jam 10, kita rasa nak ke toilet, tandas, nak ke WC, kata orang Indonesia. Silakan. Buang air besar ke, buang air kecil ke, dalam keadaan stokin tidak dibuka Sepatu tak dibuka Sebab tidak ada keperluan Lalu waktu zuhur nanti Kita ingin buang air lagi ke? Silakan Tapi stokin belum lagi dibuka Nah ketika ambil uduk Untuk salat zuhur Uduk macam biasa Sampai di kaki Basahkan kedua tangan Lalu usap kaki dari bawahnya, atasnya sampai ke betis. Berakhirnya stokin. Boleh. Tapi dengan syarat ketika akan memakai stokin tadi paginya, ketika akan berangkat dari rumah dalam keadaan beruduk. Andai kata dia memakai stokin tidak dalam keadaan beruduk, tak boleh. Itu syaratnya. Itu syaratnya Untuk mukim Orang yang tidak berpergian Berlaku sehari semalam Dari subuh ini Sampai esok Boleh? Nah, esok kena buat lagi macam itu <coughs> Untuk orang musafir boleh 3 hari 3 malam Itu sebabnya kata Sayyidina Ali apa kata Sayyidina Ali Islam adalah agama yang senantiasa sesuai dengan akal Tapi agama tidak boleh diakal-akalkan Segala kehendak agama, suruhan ke larangan Allah ke sesuai dengan akal manusia Tapi jangan akal kita sesuaikan dengan agama. Segala kehendak agama sesuai dengan akal. Tapi jangan ketentuan agama kita akal-akalkan. Oh, itu tak logik lah. Oh, itu tak rasional lah. Apa kata Syedina Ali? Kalau agama itu boleh diakal-akalkan, Menyapu bawah sepatu adalah lebih utama berbanding menyapu di atas sepatu. Betul tak? Yang terdedah dengan kotoran adalah bahagian sepatu, tapi bukan di situ yang disuruh oleh Nabi. Bukan bawahnya, tapi atasnya. Betul tak logiknya macam tak logik? Tapi orang yang beriman sami'na wa ata'na. Demikianlah jawaban Ustaz. Mudah-mudahan ada juga manfaatnya. Okey, ada satu lagi pertanyaan rupanya. Pencerahan Pak Ustaz tentang solat berjamaah satu meter. Masih lagi berterusan hingga sekarang? Hadirin dan hadirat. Pendapat Ustaz, selagi ulil amri pihak pemerintah para pemimpin menyatakan bahawa covid-19 ini masih lagi berbahaya penjarakan masih diperlukan Itu Sebabnya Walimah nikah kawin ada ketentuannya. Salat berjamaah ada ketentuannya. Ustaz tahu ada setengah ustaz yang cuba ingin mempertikaikan. Malah ada satu ustaz yang datang dari Amerika mengatakan ini bida'ah. Berdosa kita buat penjarakan ini. Tapi ustaz tidak setuju dengan pandangan tersebut. Sebab kaedah agama menyebut darul mafasidi muqaddamun ala jalabil masalih. Menghindarkan mudarat hendaklah didahulukan daripada mendapat manfaat atau kebaikan. Memang rapat-rapat dapat manfaat besar pahalanya. Memang itu suruhan Nabi tapi bila kita rapat-rapat, kemungkinan untuk berpindahnya jangkitan COVID-19, terkena COVID-19, sehingga bersalaman pun kita tidak digalakkan. Malah bukan hanya bersalaman biasa, Adu tinju seperti ini pun tak digalakkan akhir-akhir ini. Sebab masalah Covid-19 ini sudah mula berkembang balik. Bagi ustaz dalam Islam kita disuruh taat pada tiga pihak. Lihat ayat 59 An-Nisa. Ya ayyuhallazina amanu, eh orang-orang yang beriman. Ini maknanya ayat ini ditujukan kepada kita orang yang beriman. Allah tidak sebut, Ya Yuhannas. Apa Allah mahu dari kita? Allah, ta'atilah Allah. Wa ati'ur rasul, ta'atilah rasul. Wa ulil amri minkum. Dan pemimpin-pemimpin kamu. Ayat ini menunjukkan bahawa pihak yang patut kita patuhi, ta'ati, tiga, Allah, rasul dan ulil amri. Siapa yang menetapkan Kalau ingin salat ke masjid Buat penjarakan Satu meter, satu meter Walil Amri Mereka buat saja-sajakah Suka-suka hati Ada tak pertimbangan dengan Begitu bahayanya COVID-19 Ada kaitannya Rakyat biasa Samikna wa ata'na Sebab itu tidak bercanggah dengan agama Agama kata Menjauhi bahaya hendaklah didahulukan daripada mendapat manfaat Kecuali bila ulil amri kata Okey sekarang sudah boleh Baru boleh Ustaz punya pandangan macam itu Mungkin setuju mungkin tak setuju Tapi ustaz ada dalil Ustaz kira cukup sampai di sini dulu Masya Allah Ada satu pertanyaan lagi Okey ini terakhir Sudah jam 12 Oh tak apa Kita memang terlambat tadi 15 minit Okey. Back Syam Assalamualaikum Ustaz Sewaktu beruduk Saya mengambil uduk seperti biasa Meratakan air pada anggota yang wajib Betul? Tetapi sewaktu salat saya memakai kasut kerana bersalat di atas kursi karena uzur dan berselawat dalam sto tempat kerja apa yang ditanya Ustaz ulang sewaktu beruduk saya mengambil uduk seperti biasa meratakan air pada anggota yang wajib betul tetapi sewaktu salat saya memakai kasut karena bersalat di atas kursi karena uzur. Tak ada salahnya. Salat dalam keadaan pakai stokin, tak ada salahnya. Salat dalam keadaan berkasut juga tak ada salahnya. Cuma yang pastikan, kasut itu hendaklah pastikan bersih. Sudah tentulah Sebab syarat sah salat Hendaklah bersih badanmu Bersih tempatmu Bersih pakaianmu Kasut termasuk yang dipakai Pakaian Tak jadi masalah Orang-orang Arab Ketika Ustaz duduk 8 tahun di negara Arab Ketika musim panas Kami selalu salat di luar masjid Semuanya salat berkasut Karena di atas pasir Tak jadi masalah Dan bersalat di dalam store tempat kerja Karena tidak ada Dan store pula bersih Luas pula Tak ada salah Tak ada salah Betsham tak ada masalah Teruskan Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman dalam surat At-Taghabun ayat 16 Ittaqullah mastata'tum ta. Bertakwalah kamu kepada Allah Sekedar kemampuanmu La yukallifullahu nafsan ila wus'aha Ayat terakhir dari surat Al-Baqarah Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu Sekian dulu Jawaban ustaz Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah dan segala silap salah itu dari kesilapan Ustaz sendiri. Mohon maaf.